كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Рукъят аят ладугӀуш хенахь сиха са доьӀуш, дог сиха детталуш хилча, и сен ду теша? От порчи с глаза и джинов ма дуй и, суна цара хӀумма а хила йиш юй те? ТӀаккха Алла реза хуьлийла. Къуръан ладугӀуш, рукъят ладугӀуш, нагахь санна дог сиха детталуш, я цхьа меже йохалуш, цхьа иштта хӀума далахьа, рукъят ешийта езаш ю. ТӀаккха Ӏуьйранна, суьйранна, дӀаюьйш, хьалагӀоттуш доьшуш долу азкараш деша деза. Крепость мусульман тӀехь ду иза. Нохчийн маттахь ю иза, бусулба стеган гӀап аьлла, оьрсийн маттахь ю иза крепость мусульманина аьлла. ТӀаккха цу тӀехь Ӏуьйранна, суьйранна, утренний, вечерний азкараш деша деза. Иза тӀехь дуккха къахьега деза. Ша Ӏамал-Ӏибадат яргахьа къахьега деза. Иштта, тӀаккха хи хьаэцна, цу хи тӀе, масалан, Фатихьат, Аятул-Курси, Бисмилла, Аятул-Курси, Фалакъ, Нас, Ихлас доьшуш, хи царна лийча а лийча, и хи мала а мала, иштта и болх бе. Нагахь санна цхьа хӀума билгалдалахьа, цхьа хӀума билгалдалахь, масалан, я цхьа меже етталуш хуьлийла иза. ТӀаккха иштта хӀума хилахьа, тӀаккха и рукъят йоьшуш волу, я йоьшуш йолу зуда елахь, зуда зудчунна тӀе гӀур ю, яцахь шен махьрам царна стагана тӀе гӀур ю, шена рукъят йоьшуьйтур ю.